Aliyense okonda nyimbo za ku Malawi, aliyense amene wakhala kuzitsatira nyimbo za ku Malawi, palibe munthu amene angakane titalankhula kuti Rashley anatha. Palibe munthu wina aliyense amene akhonza kubwera m'makomentimu ndi kunditchalenja kuti Rashley adakali. Palibe munthu wina aliyense amene akhonza kulankhula kuti ayi Rashley sanathe akungopumulira. Koma funso ndikumati Rashley anatha chifukwa chani? Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi pa ulendowu. Rashley amene dzina lake lapansonkho ndi Happy Jumbe, ameneyi ndi mnyamata wa kuthyolo amene anakulira ku Blantyre. Moyo wake onse, chibwana chake chonse wapangira zimenezi ku Blantyre. Iyeyu anayamba kuimba kalekale ndithu zaka zapakati pa 2016 mpaka na 2018, kuchokera 2015-16 kufika zaka 18. Komano iyeyo anayamba kuziwika bwinobwino pa nyimbo kwa anthu kuti amatha kusatirako nyimbo mwachidwi kwambiri mchaka cha 2018 atatulutsa nyimbo yotchedwa Chileso. Nyimbo iyi anayijambula ndipo anayitulutsa mchaka cha 2018, koma nyimbo iyi ilinso ndi video ndipo ndi nyimbo yapamwamba kwambiri. Iyeyo sanagonjere pomwepa, ali upcoming, anatulutsaponso nyimbo yotchedwa kuti Bodza, imene kulankhula chilungamo nyimbo inatuluka 2019 and ndi nyimbo yakuti inahita ndipo inaposa ya Chileso ija, chifukwa kuti nyimbo imeneyi inayamba kuyikidwa m'matelevishoni osiyanasiyana mdziko la Malawi, monga Angaliba Television, Times Television, MBC ndi matelevishoni ena ku Malawi. Komano oyimbayo anaboleza kwenikweni pa mayimbidwe mchaka cha 2020. Anatulutsa nyimbo imene inagwedeza kwambiri dziko la Malawi komanso maiko ena ozungulira. Nyimbo imeneyi amayitchula kuti Ndizasangalala. Nyimbo ya Ndizasangalala inagwedeza dziko la Malawi, aliyense ankayikonda. Tende ankhule chilungamo guys, nyimbo inali hiti madera ngati Malawi, Mozambiki komanso Zambia. Izinali zokuti nyimbo iyi inakhala anthem ndithu muchikondi, aliyense ankayisangalalira. Apa ndi pamene panayambika ulendo weniweni wakutchuka kwa Rashley. Rashley atatchuka panali zosiyanasiyana zimene zinasatira ndi kutchuka kwake. Zinthu zina zochepa chabe zinali zakuti anali oyimba yekhayo mu nthawi imeneyo amene amasatira fashion ku nkhani ya mavalidwe. Iyeyo anali mwana komanso anali wachinyamata amene amazisata ndithu nkhani yokhuza ndi zovala, kuzisamalira thupi, kusamalira sisi ndi zinthu zina zotere. Anali oyimba amene mu nthawiyo amazisata kwambiri za ma social media, makamaka ma video ting'ono ma stunt pofuna kuchita boost luso lake. Ndipo iyeyi anali kuchita ma stunt ting'ono timene kuchokera mu nthawi imene anatchuka ndi nyimbo ya Ndizasangalala. Nyimbo ya Ndizasangalala itatuluka pasipadaduse nthawi yayitali imatuluka nyimbo yotchedwa kuti Ndakupasa, ende nyimbo itenti yankhule chilungamo. Zinali zokuti aliyense wasangalira zokunena kuti Rashley wabwera kuzakhala maiko ena onse ozungulira Zambia komanso Mozambiki. Zinafika pokuti nyimbo yakhala hiti. Kenako anatulutsaponso nyimbo ngati Nora komanso ndi nyimbo zina. Koma chaka cha 2021 Rashley anapanga chinthu chimene sichizayiwalika mu mbiri ya Rashley, chimene palibe aliyense amene azayesere kuyankhula nkhani ya Rashley. Chinthu chimenechi ndikuchichita skip. Ichi chinali chiyambi chakugwa chake. Nkhani inachitika motere: Rashley anali ndi girlfriend wake, ndipo pa nthawi imeneyo anali kucheza ndi girlfriend wake anakhala pamendo pa Rashley, ndipo kankaziko kanavala kabudula wankati ndipo Rashley anangovala boxer yekha. Kazi anamukhalira Rashley pamwendo, koma Rashley anali akugwira thupi la mkazi wake uja. Koma ka video clip kameneka mkazi uja anakayika pa status mongofuna basi kuti anthu adziwe kuti amakhala ndi nthawi yabwino ndithu. Video iyi ndikuti amajambula ndi fone ya Rashley. Atayika ku status, anthu ka status kameneka anayamba kukagawana kwambiri m'ma social media. Koma chimene chinapangisa zinthu ndi zakuti anthu ena anatenga video clip ina imene imaonesa anthu akuchita zachisembwere. Anthu anayidownloada video yosakhala bwinoyi ma website amene amakhala nkhani zokhuza ndi zogonana.
anthu amene anachita download video imeneyi anachita download video yofanana ndi munthu amene anavala malaya ofanana ndi mkazi amene Rashley anakhala nawowe anavala. Topo zinkafanana komanso skin tone ya anthuwa zinkafanana ndithu. Koma nkhani inali yakuti anthu amene anapeza mavideo amenewa pa intaneti anapeza video ya munthu amene anavala malaya ofanana ndi malaya amene mkazi amene anajambula video ndi Rashley yo anavala, ndipo anthuwa anapeza anthu amene makhungu awo ankaonesa ngati ndi Rashley ndi chibwenzi chake chija, koma in reality sanali anthu ake amenewa. Anthu anayamba kumatumiza zinthu zija ngati ndi ziwiri zimene zinajambulidwa malo ofanana, ndipo anthu ankalankhula kuti atamaliza kujambula ka video kameneko anajambulanso ka video kenako kamene mkaziyo wakachita liki mwadala. Komano added advantage inali yakuti anthu onsewa sanaoneke nkhope mamuna ndi mkaziyo, koma anthu anangozilemekezesa. Koma nkhani ndi yakuti koma kuyang'ana thupilo very close, thupi la Rashley ndi thupi la mamunayo zinkasiyana ndithu. Koma anthu anagawa uthenga masamba anchezo ndi masocial media osiyanasiyana. Anthu ochuluka anakwiya ndi Rashley, anthu ambiri anamuda kukhosi, anthu anayamba kumunyoza, kumunena komanso izi ndi izi, ndipo mwachidule anthu anapsa naye mtima. Zitachitika izi, Rashley sopano anapepesa ku mtundu wa Amalawi, komabe ngakhale anapepesa anthu anamunyoza kwambiri. Ching'onong'ono anthu ankamutukwana, anthu anamuuziratu m'maso muligwa kuti amusika. Zitatero anatulusapo nyimbo zimene anthu sanazichite entertain kwenikweni, zili motero kuti nkhani ya Rashley ili nkamwakamwa. Kunatuluka oyimba wina amene nyimbo zake zinafika ndi ma hiti okhaokha. Ameneyi anali mnyamata wa kuntchisi, zina lake Driemo. Kaimbidwe kake kanali kofanana ndi ka Rashley, komano iyeyo anabwera ngati improved version ya Rashley chifukwa chakuti chayamba ankaimba chofanana, zinthu zake zochitika ankachita anthuwa zinthu zofanana. Komano kubwera kwa Driemo anthu ambiri anasangalala, anthu anayamba kumuchita manage, anabwera naye ma social media ndi kubwera naye ma platform osiyanasiyana ndi kuyamba kuchita promote nyimbo za Driemo. Aliyense amene anamusika Rashley anabwera direct kwa Driemo ndi kuyamba kumukonda popeza kuti anthuwa ankaimba nyimbo za maimbidwe ofanana. Potengera ndi discipline imene Driemo anabwera nayo, discipline kaya management, opangiri zimene anaphunzisidwa ndi zinthu zimene anaphunzisidwa kudekha, opanga zinthu zadongosolo, anatenga chikoka cha mafanzi onse a Rashley, komanso zinakhala ngati waphweza mitima ya anthu onse amene anakwiya ndi Rashley. Apapa ndi pamene panaphukira Driemo anayamba kutulusa nyimbo back to back, hit after hit, nyimbo za chikondi zofana ndi zomwe zija za Rashley, komano zinali nyimbo za mphamvu, nyimbo zolimbikisa. Anayamba kutulusa mavideo apamwamba, ndipo anthu ochuluka anapita kwa Driemo ndi kuyamba kumupasa support, ndipo support inkaoneka ngati yachipsera mtima chifukwa chakuti anthu anali akungochoka kumene kukhumudwitsidwa ndi Rashley, ndipo Driemo analandiratu mgodi wa Rashley. Apapa Rashley anayeserabe ndithu kutulusa nyimbo za apo ndi apo, koma sizinatheke. Komanso kuphatikiza pamenepo kunazakhala Sunday Music Festival kumene Rashley anapita kukaimba, koma atapita kukaimba kumeneko Rashley anapala ndithu mu nthawi imene ankaimba ndi live band, ndipo anapita kukaimba nyimbo imeneja amati kumayamika. Akuimba nyimbo ya amapiano ya kumayamika ija anaimba mwa out of tune, anaimba mobalalika, anaimba moti anthu ambiri sanamukhulupirirenso. Anthu ambiri anaganiza kuti Rashley mwina amene achasima mawu ake angokhala chabe autotune, koma ngakhale kuti zonsezi zinatero, Rashley anayesera kuyankhulapo kuti mwina mwake sizinamukhalire bwino, sanakonzekere bwino nthawi yayitali, komabe anthu ambiri sanamumvesere zimene anayankhulazi. Iyeyo wayeserapo ndithu kutulusa masingo angapo, koma zikuoneka kuti chikoka chikuvuta. Pakupita kwa nthawi Rashley anakhalako bata ndi chete, ndipo patapita pafupifupi chaka cha mtunthu Rashley atatulusa nyimbo yake yosiriza. Mnyamata wakuthyoloyo anabweranso pa mbalambanda ndi kutulusa nyimbo yake imene amati Mwaine. Nyimbo ya Mwaine
inayesera ndithu kupezako tima views. Ndikhulupirira kuti anthu ambiri analata musowa Rashley. Anthu ambiri analibe ali ndi chidwi kuti mwina timve kuti nyamatayo anabwera chani, ndipo kufikira tikupanga video iyi nyimbo iyi ili ndi ma views opitirira 300,000. Komabe potengera ndi chikoka chimene Rashley anali nacho kwa Amalawi, potengera ndi chikoka chimene Rashley anali nako ku mtundu wa Amalawi, mzinkhoswe, ma kitchen top up ndi malo ena, 300,000 views kwa Rashley sindikhulupirira kuti ndi ma views ambiri, chifukwa ndi ma views amene Jeto akhoza kuwapanga in 24 hours. Koma chabwino ndiyankhule chonchi, Rashley anatha. Nyimbo zake anthu ambiri timazikonda, ndipo every time akangoimba nyimbo kawachidwa feature mu nyimbo ina yake, nyimboyo pati ya Rashley anthu ambiri amayithamangira, though kuti samaperekanso chidwi Rashley ngati chakale. Koma kuyankhula chilungamo, Rashley mu nthawi yake anayesesa. Ma mistake ooneka ang'onoang'ono ndi amene anathesa Rashley. Bwanji ndibwerezenso mawu amene ndinawayankhula kumapeto kwa video imene ndinkafotokoza nkhani yokhuza ndi Miracle Chinga. Kumapeto kwake nayankhula mawu akuti oyimba wina wa gospel wamkazi luso lake linatha siku limodzi. Mu nthawi imene anakonda kwambiri ndikutenga foni ndikuzijambula, kenako video inapita viral. Kutha kwake kunali komweko. Nyimbo zake anthu ena amamverabe, koma iyeyo akayimba nyimbo ina pano anthu samusamalanso. Ma mistake oneka ang'onoang'ono amatha kuononga career yonse ya munthu. Pa screen pa pali ma video ena awiri, mudapanga chisankho chowaonera ndiye kuti chilichonse chikhala bwino, koma mukumbukire kupanga subscribe.